Beilet lou tah, Christa jal a lhatam in kachan khompi, Songdol houbung, nu le pa, khangdong te ho jouse, nabon uvin kangailut nau le kajana salam kahin pe e. Pathen mapuina jal in, kumbul January date 1 a, ina taona ho Pathen in eisanpi uvin, khosung le veng sunga, buina, ahilou le kana, kipana, jat chom chom, ana lhung khom jing ta jongle, Pathen in khosung veng sung, houbung sung, manthahna, manthahsah lou hel a, tuni, kum sung, kum 2022 a dinga, phat le nikho kisim dungjuiya, nikho achaina, chan gei, eimusah jeh uvin avel in Pathen chu thangvahna ipeh kit uvin. Kiphat lam jong aum in hijongle, tuni phat a hin tuchung program a phat kahung chan hi kaga ngaito ahile, kiphat lam jong um kasah in, ahinlah kaga ngaito ahile, Pathen jal chun kipana kanei jin. Achesa 2014 New Year a chun, houbung chowkidar, houbung lhachang chowkidar in kana pang in, hichea chun, lhangsung taokhomna ho jat chom chom a ana kikalson jing in ahile, program kisemna, Christmas le New Year program kisemna hin, nute ho, pate ho deisahna a chun, khangdong lah a dinga ama hi kum thah thupi lah soh te, ti chu phat mun khat, phat mun eina pe uvin 2014 a chun, abana phat ahung che kit in ahile, 2018 New Year chu hile akilom in, chua chun Pathen jal in khanglai youth chairman kahin pu kit in ahile, hichea chun houbung lamkai ho, nute ho deisahna a chun, youth chairman khat hile in, kum thah thupi eiseipeh u hen ti chu ngansi ana hi kana chan kit in. Phat ahung che kit in ahile tukum, 2022 a hin phat chomcha khat, kum keh khat, houbung secretary pa ana pui, ana pui ti, angai poi. Pathen phattheiboh achanna a, tahsa a neh le chah, sum le pai kiholna dinga Pathen in service ahin pehna a, service bol dinga ana chedoh tah jeh chun, kum lhun kon ahi jeh chun, secretary akhel dingin midang ana kilhang poi, tohkhompi lamkai hon, youth chairman nangin, napoh tha nangin, poh tha jingin ti chu ngansena kahung chan kit in ahile, program kisem a chun, program ma phat lou ding ahung kihol hol, ahung kisei sei in ahile, tukum election ding ahin, hiti kan pa le secretary pa nakilou le akichai, akiti kit in ahile, kaga ngaito ahile hin, Pathen in eiphattheibohna imacha hijongle, tahsa le lhagao lama alhasam pen, amol pen hijongle Pathen in eiphattheibohna ho kaga ngaito ahile, aban ban in step, aban ban in ahung kal in, pan pha sah le, avel a kahung din kit tha le hin, mipa kahi mai thei e. Ajeh chu hitobang phat hi kum li kum nga jou lang le kichan kit a jong le hatah a hung hi ding ahi tai. Hiche lang le chun, Pathen phattheibohna jal a nungah gollhang ho jong, khangdong ho jong, lhagao lam tahsa lama manchah thei tamtah ahung um tai tin. Hiche phat le chun eiloi hi tol langa ana tou dinga, ana tou dinga ana kihun chat mai thei ahi. Hijeh chun tuchung hi phat mo le kei a dinga jong hi achaina jong hi mai thei ahi. Hichan hin poi a Pathen thangvah in, keima chih vang, chih vang, keima seithem vang hipoi, Pathen in lhasam tah hijongleng, mi molkah hijongleng, aloupina chang khat chang ni beh seidoh dinga eideisah ahi ti hi keima kingaidan ahi. Ahinlah eihin tung ho hi ipi ti tun u ham vang chu kahepoi. Ipi aman sei le hitah ta, iti mai mai u ham vang chu kahepoi. Hijongle keima kingaitona chu chu ahin. Chutah jongle tuni lhah phatna hung kalsong houin hin bel, nu le pa, pi le pu, khangdong te ho jouse hi, tuni phatna hi ipi jeh a lai hi katou ahidem ti hi thudoh in kinei ding uve. Pakai min in kiti uve. Tu phatna hin umna ding mun tamtah aume. In a jong um thei ahin, takpung phunga jong um thei ahin, TV maiya jong tou thei ahin. Ahilouleh adih dia tuni lhah hi phat le nikho kisim dungjui a chun kum thah, mi jousen, eiho Christian te bou ahipoi, eiho Kuki te bou ahipoi, kum thah mang hi hingjing Pathen houlou, semthu Pathen lim semthu ho, ahilouleh jat dang mi tamtah in jong kum thah hi aman ahi. Tuni hi bye bye, alui kum lui lhahna mi jousen aman ahi. Hichea hin mi jousen tuni phatna hin eiho ichen u Indian gamsunga ga kive henlang hile, mun chom choma tuni lhah hi program thupi tahtah kigong ding ahi. Tahsan chate hilou, Christian hilou, Hindu ho jeng in jong abol ding ahi. Amaho kigotna chu itobang hung hi ding ham? Abang khat chu hotel dunga, ahilou le concert, ahilou le jat chom chom a kigotna, club ho, jat chom chom a kigotna anei diu ahi. Mi jouse tunin hahphatna hi koima jong kikham lou. Ahinkho a, jan lhah khanglai te koma kasei le anui uvin. Tun lhah kum lui lhahna hitai. Kum kua khat bei bei le meng nge ti jong mi um da lou ahi. Ahinkho a pasal khat jong chu, khamna thei bol khat jong chu, tun lhah bye bye hita, tun lhah kibol lou. Adih dih a eihon ichepi u chu, tunia bol lou chu bol lou ahi. Ajou le hung kisam pan kit ding ahite, hall sunga. Tunia bol lou chu bol lou, hung kisam pan kit ding ahite. Hiche chu eiho hi, iha chepi pen u ahi jeh chun. Tuni phat na hin, tunia nabol lou, bol ding chu ipi ham? Thilpha nabol khah lou khat chu nabol chu aphai. Ahivang thilse nabol khah lou khat, tunia bol lou chu bol lou ahi natia nabol a le chun, hiche chu thilpha lou tah hi ding ahi. Hiche chu tuni phat na, nu le pa te ho, phatmo le bang khat ni houin sunga tou vanga, jan baro a dinga kigong loi jong, alungthim khulangam loi jong um maithei. Aphatmo le tun lhah houna kimu lou ho jong hi, kigotna jat chom chom na nei jong um maithei ahi. Kasei banga chun eiho bou ahipoi akigong. Abang khat chu, anunga anu, adongmapa toh, agollhangpa toh kimuto dinga kigong a, hinkho nom mang ding tamtah um ding ahi. Ahinlah tuni phat na isei nom u chu, nang nakigotna ipi ham? Tuni phat na tun lhah topic ding chu kigottopna, kigotna topic kahin mangcha a, Pathen in eihoupina kum khat ma in kihoulim diu ahi jeh chun, tuni phat na hin, tukum lui lhahna dinga hi iti na, ipi ham nakigotna? Aban le kum thah limna dinga hi ipi ham nakigotna? Hichepa hi ilungsung uva thudoh ani kikoi ding uvin Pakai min in ikitem uvin. Bible thua kahung lut masangin, achesa Christmas program a chun, department ho, chuti chun mimal a jong kipa thil nei pipi uvin ahile, kei lunggel a chu, kidin da ding tam ti chu kana kigel ahi. Kiphat lam jong um in, adih dih a nute in, heti kan pa chu Christmas a thupi nasei, chomcha khat, chomcha cha nei seipeh jin, atin, kipana atin. Kei chu, aban phat jong chomcha khat nasei ding jin eitiu ahi. Thusei chomna langa BCC chu heti kan pa napeh doh ahitai. Ajeh chu heti kan pa in, Christmas sunga hin sot tah tah kisei le New Year phat koima kimu ponte atia, kei a dia nei koipeh ahi. Pung kavet na hile dah gin a kipat a chun, kei phat chan chu pung kah khat ana lut in. Pung kah khat chu che ahitai. Hitia chu akeh keh a kihop te, kei pung kah khat kan lut le pung kah ni, akeh keh a ni kihop diu lou. Amasapen a kum thupi chunga kitahdoh a khun hung uvin kihouto u hite, Isaiah themgao, Israel te Pathen in Israel te koma Isaiah themgao mangcha ana seidoh thucheng ahin, hiche topic hi, hiche Bible chang hi ilung uva ini kihopsah jing ding uvin, ngailut tah houbung mite kitem uvin. Tuchung New Year program iman ding u hi, kei jong Pathen jal in kum 30 hung lhing ding kahi tan, kum 30 kalhinna dinga chun, kum 5 kum 6 tabang chu kakituh chim in kikoi ta jongle, kum 25 ho, 20 chunglang chu kum thah Christmas ho hi kahin man peh, kahin man ahi tan. Akikhelna ipi ham? Nang jong chutabang ma chu nahi in, kum thah, eiho hin, December 31st kichai in tin, aban le January date 1 hung hi tin kum thah hitan tin ti chu isei u hin hinge, anikho jong chu akibang nai, amin jong, a date jong chu ajat jong akibang nai. Ahivanga akibang lou khat chu phat chepa hi ana kibang lou ahi. Kum 1 ache a le nang nahinkho kum 1 kimsuh ding ahi. Kum 100 nahinna dinga chun kum 1 Christmas, New Year naman a le kum 1 nahinkho kimsuh ahi. Phat hitia hi akum hi kaltou ahin, nang nahinkho chu khisuh ahi. Hoilai a atan ding chu nangin jong hepon, kei jong kahepoi. Hijeh chun tuni phat na hin, eiho hin hinkho mandan ithip louna pen u, ajehpi pen chu, jingkho tujan kichol tin, jingkho hung vale nikho khat hung hin tin, aban jong hitabang chun kimle nikho khat hi jing dinga hi ikigel jeh uva, kichalou tah hinkho iman u ahi ding. Hijeh chun ihinkho hi hoilai a kichai ding ham, hoilai a tan ding ham ti pa hi igel ji pouvin. Hiti jeh hin hinkho mandan ngamtah in eima lungtah in hinkho imang kha jiuvin, hijeh chun tuni phat na hin, tuchung New Year program imanna ding uva hin, Kum hijat, kum 30, kum 40 lhing deichat New Year program ihin man nauva hin, Pakai lhacha ho, houbung lamkai ho, mi jat ham khat in thu ana seisei jing ding, ahilouleh kum thah thu, kisem thah ding thu, ana seisei jing ding, ni ngai ngai jing ding ahin. Tunia kei jong kahin sei ding jong chu, chutobang mama chu hi tho, kibang thotho ahi. Ahinla, kibang mama ahi vanga chu, tuni phat a ikitepna nom chu, nangin athah a nakingai angai, athah a nakilah angai je. Ken athah a kakilah angai je. Chuti jongle tuni phat a, tuchung program a kiseidoh ding ho hi, ken jong nangho a ding bou a kasei hilou. Nangho a dinga jong, kei a dinga jong kasei ahi. Chuti jongle angai ding nangho in jong, mi a dingin ngai hih in. Mi a dinga nangai ahile, phat ni thum lang hilai a itou hi free ding ahi. Hijeh chun, ken jong, nangho a ding bou a kasei ahipoi, kei a dinga jong kakisei ahi, angai ding nangho in jong, nangho a dinga jong nana ngai ding u. Nangho a ding bou a nana kingai ding uvin, Pakai min in tepna kahin nei masan ahi. Ithupi jong chu ahile, Christa a um chu kisemthah ahi. Second Corinth bung 5 chang 17 ahin, hiche lang hi kahin halah behseh lou ding ahin, tuchung program a hin, thil jouse kahin chohal ding ahin, tahsa lama hi henlang lhagao lam hijongle, kimanchahna ijakai hi kahin chohal ding ahin. Achaina a chun, hiche lai a hi hung lut diu, hilai a hi ichai diu ahi jeh chun, angaidan ana them ute ti chu nu le pa te ho kitepnau ahin tin. Chuti jongle, tuni lhah nahung kei a jing le nahung kei lou ahile, akiphat le nahung kei kit na le, ipi kisei hi a ti hetthem thei talou diu ahi. Hijeh chun, ngailut umtah nu le pa te ho jong, atong ngaisuh a, phat ipi a ipi ngal uva, ipi iman a iman ngal le, panla ute ti chu achaina kati nom ahin tin. Chuti jongle Pathen jal in, itaona ho jal in, Pastor khat jong houbung a inei tauvin, houbung sung, houbung mi, chuti jongle, Bible sim lai jong Pathen jal in mi inei tauvin. Kahin seina a, kasei khel uma jongle, amaho in eisuh dihpi ding uvin tepna kahin nei chu. Thu kahin sei sao thim tan. Ipi chu hijongle, phat chomcha Pathen thu a kitilkhou ding hijeh uvin Pathen koma panpina hin thum kating, nangho jong lunggel in tao uvin tao uvin. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ka Pau hinsing Pathen. Nangma in hepa, hiche songdoh, khosung houbung sung hung kiphu til a pat a, mi masa nangman nahin mangcha a, aban aban a hung chal a, tukum kum 2022 Pakai, kum thah ding, malam kum 2023 ding thei dinga, phat pha nangman, damna nangman eipeh uva. Chuti jongle, che masa ngei chen tamtah ana um ta jongle, adam lai chen, nangma in nalungset a kamau neipui toh kilhon a, khosung vengsung, chuti jongle kakiloikhom nau tahsan na jal a kakiloikhom nau houbung sung, kehna, ahiloule setna, balna, imacha umlou hel a, kingailu tah a nangman neikoi nalai jeh uvin namin loupi kathangvah uve. Tuni phat na hi Pakai, phat kisim dungjuiyin, kum thah kagaldot nau toh kilhon a program kahin gon nauva hi, nacha chonse, khangilou, setna dim, Sonlal Melpu, nangma in neihe e, neihe che neipa. Hijongle Pakai tuni phat na hin, na angsunga ding ding le, houbung mite anga dinga, nahina thu seiphong dingin kahung dingin. Nacha hi ahom kiu kahi bouve Pa, nangman neipanpi lou le keima imacha umpoi, nangman nahe e Pa. Hijeh chun nacha hi nangman aphongdoh, apengkoi mei a nangman neimangcha inlang, nangma ijakai gontoh a nangma hung pang dingin hi kataove. Pakai tuni phat ahi. Hiche lai houbung ahi. Houbung sung, hiche houbung sung ahi. Nangma hung cheng inlang, nalhagao in nangman neihung vil uvin lang, kakimanchah nau, ahiloule kaphatpi ho hi athon hilou na dingin, Pakai nangma kahin kouvin. Nangma najao louva hile, nahina thu kasei ho jong athon ahin, daptho a katou ho jong athon ahi Pa. Hijeh chun nangma hung jao inlang, kalouva nangma hung jao a, eisuboi thei ho toh nangman eichom khan uvin lang, eisunoh thei ho toh nangman eichom khan. Nahinna thu asei ding nacha jong nangman neimangcha a, angai ding kasopite ho in jong lhagao lama phatchomna ngaidoh thei le, nathu adil dan le athupi dan le aloupi dan ho hi ahetthem theina ding uvin, nangma in houbung nu le pa te, khangdong te ho lungthim a jong thu sei dingin hi kataove. Kaphat manna sunga eisuboi thei ho toh nangman neichom khan a, nangman neidinpi in, tia chang a ingai ka Pakai Jesu Christa min panin hi katao son e. Amen. Isei bang uvin, kigottopna, kigotna. Thusim, Bible thusim ho a in kihoulim diu ahi. Amasapen a dinga, thina dinga kona, hinna galkaina dinga kigotna. Thina a dinga kona, hinna galkaina dinga kigotna. Tahsa thina a dinga. Bible a chun tamtah ana um jongle, Twisanglitna nou a kigotna, phat chomkhat in vet uvin, kadeisah in. Pathen in leiset toh, tola leiset ana la a, akhot tah a, mihem ana sem a, ahinna hu ana lhadanpi. Hiche mihem ana semna chunga hi mihem te hin setna, ahilouleh gitlouna tamtah ahung lhun phat a hin, asetna u asan val phat a chun Pathen achunga mihem ana sem akisei ti chu, Semtil bung Genesis bung 6, bung 7, bung 8 na akimu in, hiche sunga chun thusim hi akimu. Hichea Pathen akisei phat a chun ipi ham Pathen kigotna chu. Pathen akigotna chu, mihem kasem hi kakisei tai. Ajeh chu ama in asemna lou ahe tapouvin. Ama in adeisah bangin mihemte chu aum tapon. Chusanga chun ama melma, ama douvin ana pang tauvin ahile Pathen akisei tai. Hichea chun Pathen in mihing ahin, ahing thei ho jouse suhmang ding dong ahin ngaito laiya chun, miho lah chun ahin vet na ahile, mipa khat ahin mudoh in, ama chu koi ham tile ipu Noah ahin, ama chu Pakai mitmu in thil dih bol, lam dih jot, nolna bei ahi chu Pathen in ahin mudoh tai. Mi chu ja suhmang ding agotna, mihem asem akisei vanga chun, mi chu ja lah, mi khat, mipa khat, chondih khat amu a chun, abona suhmang ding chu anom tapon, ajeh chu, hiche mipa suhmang tha ding chu ama jong anop talou jeh chun ama in thupeh ana nei chu ipi ham. Ahivang akitepna chu, twisanga suhmang ding akitepna ahi jeh chun, hiche mipa Noah chu thupeh ana nei jin, kong sui ding, kong kisui in, ti chu Pathen in thupeh ana nei ahi. Hichea hin, Pathen in Noah koma asei chu, kong kisui in, ajeh chu mihem, keima mihem kasem hi kakisei tan, hijeh a chu, kasuhmang ding ahi, leiset a ahing thei ho, mihem ahin, ganhing ho jouse kasuhmang ding ahi. Hijeh chun, kong kisui in ati. Noah in jong Pathen thupeh ana ngai jin. Twisang a kon sochatna dinga chun, aman jong kong ana kisui jin. Hichea chun Noah jong hi kum 600 nailam ana hitan ahi. Noah hinkho mong mong chu kum 900 le tila ahi. Tua hin kakisei le tulai a hin, eiho a hin kum 100 hi ahah tan. Ale kum 100 toh chun, kum 1000 chun tekah u hitin. Kum 1000 hinna dinga chun kum 100 lah Noah chun ana val ahi. Tukhang a kum 100 hinna dinga chun kum 60, ahile kum 40, tukhang a gasei dinga chun kum 40 ho, kum 60 ho ti taute. Kum 60 ho chu tua hin khat in kong sui dingin sol henlang hile angap chan adem? Koima ngap cha talou ding. Ahinla Noah chu Pathen thupeh ahi jeh chun akipan doh in, a insung mi cheng toh akipan kong chu ahin sui uve. Hiche chu ama deidan tah hi kit lou. Pathen in athupeh dungjuiya, alut dan, asan dan, ahilou le akah um ding dan jong ana pe, thu ana pe. Hiche dungjuiya chun Noah jong chol maithei ahi, lal maithei ahi. Ahivang phun chil lou hel in, Pathen in athupeh chu ipi ham? Mihemte hi le ganhingte jouse hi twisanga kasuhmang ding ahi. Hijeh chun hichea kona chu sochatna dinga chu Pathen in Noah chu twisang a kon sochatna dinga chu kong sui dinga thupeh ana nei. Hiche chu athupeh chu Noah in jong anel poi, asochatna ding ahi jeh chun ama in jong hiti chun kong chu ahin kisui. Ni ijat ham, phat ijat ham khat bou chu tha le jung sengin kong chu ahin kisui jin, achomlam in seilou hen. Ahin kisui tan ahile, akisui jou a chun ipi hung hita, Pathen in athupeh dungjuiya ama ahin, aji ahin, achate thum ahin, amoute ahin. Chutah jongle ganhing leiset chunga ahing thei ganhing jouse, kop khat, anu khat le achal khat cheh kong sunga lut dingin thupeh ana nei jin. Ale hiche go chu hilouvin, ana kigotna kit khat chu ipi ham? Twisanglet sunga chu leiset a neh le chah ho chu mangtha ding ahitah jeh a chu, amaho chun kel a thi ding ahi jeh uvin Pathen in athupeh dungjuiya chun, Noah jong chun ama le aji achate, amoute aneh diu jong ahingset in akigot in. Chutah jongle ganhing ho neh ding jong hingset in akigot in ahi. Hijeh chun twisanglet nikho ijat ham ahung che vang a chun, kel in athi pouvin ahi. Ipi jeh ham itile, phat hitobang hung lhung ding ahi ti ahet jeh a Pathen thupeh ahi jeh chun ama in jong kigotna ana nei jin ahi. Hiche a chun achaina a gasei nom u chu, ajou le hin vel u hite. Noah Pathen thupeh angai a, tahsa hinna dinga, thina a kona ahinna agalkaina dinga chun, twisanglet a kona agalkaina dinga chun, Pathen thupeh ana nei jin, ana ngai jin. Atahsa, atha, ajung, alungthim ana sengin, anei agou ana sengin, a insung mi ana puikhomin, kigotna ana nei uvin ahile. Ajona chun mi chujat lah a chun amaho inko bou mihem ana sohcha uvin ahi. Hiche chu chomkhat dalhau tin ajou le achaina a kan lah sol kit ding ahin tin. Abana kichamna, kichamna dinga kigotna. Hiche lai a chun Bible a tamtah um nai tin, ijat jing sao hijongle, Jacob le Esau thusim hi ana veu hite. Jacob, Isaac, apa koma, apa Isaac koma, a upa Esau phatthei channa ding jouse lungthim in ana bol in, ama in ana kisan kha in. A upa alunghan atijat amu jeh in, akichat jeh in, a upa kom dalha in, apupa Laban koma ana jam tan. Ajamna, akhopetna apupa koma chun, anei agou ahung lhing in, ji le cha ahin nei jin, kum ijat ham khat akhopet jou a chun, ama jong hiche lai muna um thei ahi talou jeh chun, a upa, apa ana kivuina gam, a upa chenna gam lang jon dinga ahung kigotna a chun, ama jong atija mama jeng in. Ajeh chu, a upa phatthei bohna chang ding jouse, ama in apa ana jou bol a, ama toh ana jou bol a, ama ana kisan ahi jeh chun, a upa lunghan ding chu ahen, akimupi ngam tapon ahi. Ahinla, akimupi lou thei ahi talou jeh chun, phat ahung chen ahile, akigotna chu ipi ham a upa toh kimutona dinga lam ahin jot, ahung kitol jing lai a chun, ama jong direct in a upa akimupi ngam pon, asohte asol in, asohte asol a chun a upa koma ipi gaseisah am? Nasoh Jacob in gancha jong hing hing sen in anei jin, nei le gou jong tamtah anei tan, soh numei le pasal jong tamtah anei tai. Ji le cha jong anei tai ti ho chu, alung agalah sah tan, a upa chu. Hiche ho chu ja henlang le a upa chu ajou le, alung hei kha dem ti jong agel jong hi nei thei hintin. Ahinla hichea chun Esau chun, vel a nen Jacob in asol asoh ho ahung kinungle a Jacob koma thuthut chu ipi ham? Na upa Esau, ama jong nangtoh kilamto ding, kimuto dingin, mi 400 ahin kipui jin, ahung e, ahung lhutpeh tauvin ahile, Jacob agichatna chu kipe ding akilom in. Hichea chun ama lungthim ahin khem kit chu ipi ham, akigotna kit khat chu. Achuti ahile ka upa hin, mi 400 ahin kipui ahile chu, eisat gam ding ti chu, alunga kilang jong, agel jong hi ding katahsan. Hichea chu ama akigotna kit khat chu, anei, agancha ho chu, hop ni in ahom khen kit in, khat chu mun chom a asol in, khat chu mun chom a asol in. Ajeh chu a upa in hon khat chu ahin nokhum a jongle, hon khat chu asum a jongle, khat beh chu suhchan in ti chu, ana kigotna ahi kit in ahi, Jacob. Hiche chu ahin bol tan, ahung kit in ahile, abana chun, akigotna kit khat chu ipi ham? A upa lungholna dinga chun, a upa lungheina dinga chun, Jacob in anei agouvin, a upa alung ana hol kit in. Hichea ana peh chu ipi ham? Kelpi 200, kelchar 20, kelngoipi 200, kelngoichar 20, alhing in seida tang kiti, iti chun gancha tamtah chu, a upa lungheina dinga chun, alhon lhon chun asol peh kit tan, asoh ho toh, iti chun asol tha kit tan. Ajeh chu, ka upa hin, hiche gancha ho hi mu henlang hile, ama kapeh ho mu henlang hile, lunghei inte, kachunga alunghan amang inte ti chu ama kinepna. Hichea kona chun, Jacob in asohte asol gancha ho chu asol kit tan ahi. Hichea hin, ipi hung ti kit tam, abana hung che kit na ahi. Esau toh Jacob ahung kimuto ding kona ahi. Akisohto masang hun a hin Jacob akigot kit na chu ipi ham? Akisuhto masang hon a chun, vel sagi adir suman kit in ahi tola. Ajeh chu a upa jana apeh in. Chutah jongle, abolkhel chu akihet jeh chu a upa, ka upa alunglhai kha le ti hin. Tola vel sagi vei, ana bohkhup kit in ahi. Hiche a kimutona chu ipi hung tam? Jacob kigonna chu ka upa hin lunghang in tin, eimu le eitha ding ahi. Hijeh chun chua hi bolpeh leng alunglhai inte ti chu ama kigotna ana hi kha ahi. Ahinla, Esau kigotna chu, chu ana hi dih kit poi. Esau chun akigotna chu ipi ham? Thil, ahilou gancha, nei le gou chu ahipoi. Phat sotpi ana kimupi lou. Asopipa Jacob chu akimutopi ding chu amai ana ngal. Ajeh chu amangsa khat, ahilou athi kikhen, kithi khen ding khat tabang ahi hon, akimuto hon ti chu ga agel le chun, Esau jong chu kipah ahi ding ahi. Achea chun Esau in adonbut masat pen chu, ajou lama kahin dalhah gancha ho chu ipi ding ba ham, atin. Chua chun Jacob in, kapu nalunglhaina kachan theina ding, ahilou nalunglhaina kachanna dinga, nanga dinga kahin pe ahi, ati. Hichea chun Esau in adonbutna chu ipi ham? Keiman gancha nei le gou lhingset in kanei e. Lhingset in kanei e ti chu ana donbutna ahi. Hiche laiya chun chomkhat ga dalha kit in tin, ajou le hin vel vet kit in kati. Athumna dinga chun, galjona dinga kigotna. David le Goliath kisatna hi ana veu hitin. David chapang cha, apen dol a jong pasal get lah a aneo pen. Chapang cha ahi in, a u te galmun a um, ama in mun a kelngoi ching, kel ching ho gancha ching bep ana hi nalai chu. Ahinla, Philistine mi hatpa Goliath in, ami Israel te, hingjing Pathen taitom a, Pathen nam neilhen Israel mite, nuisat tah le Pathen taitom a athuthang sah jing. Ni 40 sung jingkah changin, galmun a ahung dingdoh jeh in, kolhang ana sam jeh in, Israel te nuisatna, Pathen taitomna thucheng ana sam jeh in. Hiche chu Daniel in, David in ajahdoh nikho chun. Hiche masang ga vel vet leu hen. Ni chu jat, Israel te chu Philistine te toh kisat dinga chu mi ijat ham khat chu sepai um ding ahi. Ahivanga Goliath kisatpi ngam chu koima umlou ahi, ana umlou. Hichea chu David in ajahdoh phat a chun, David in Pathen ataitomna, chutah jongle Pathen nam deilhen Israel mite anuisatna pa chu David in ana ngainom tapoi, ana jahnom tapoi. Hichea chun ama in Pathen hatna songin ama toh kisat dingin ahung kipedoh in. Chujong chu hin dalha in kati, Goliath akivonna ho, alukhuh jing jong sum-eng ahin, a-ompho, atingcha jing jong chu thih ngan, dalha in, atingcha jing jong chu thih jing, ahilou le, akivonna jong chu thih jing lah kivon jing. Hitobanga kivon pa, ahilou le alet dan jong tong 6 le khap 1 ahin, asan dan. Achuti le chu iti apha tadem? Hitobang pa chu ahivanga chu David kelcha ching, ahilou le kel gancha ching ahivanga chun Pathen hatna songin ama ahung kigongin, David kigotna ga seidoh nom u chu, ama thil danga akigong poi. Saul lengpa in jong agalmanchah ho, ompho ho, chemjam apen, tamtah apen, ahivangin ama chu chu akivon a achat thei poi. Chu chu kangaicha poi ti hi David in ana sei. Ama ana kisona chu thil dang ahipoi. Ama um, apa gancha ho ana chin a chun, gancha ho suse dinga hung gamsa hang ho chu David in ana that jin, akha ana kaopeh jin, sakei bahkai ijat ham ana that in. Hitia hung kisei nin ahi jeh chun, ama in hiche galmanchah jat chom chom ho a chun kisong louvin, Pathen in apeh, ahilou le Pathen in aumpina, Pathen thahatna chun akisong in. Goliath toh kisat dinga, galmun dinga ache a chun, aman thil dang abol poi, vadunga akum suh in, songchang jolsel nga aga kilo in, vadunga chun aum den poi, ahung kaltou kit in, galmun chu Goliath toh kisat dingin ajon in. Hiche song chang chang nga chu kipoh a, song se bom toh akipoh a. Agancha chin lai a, akelngoi chin lai a, asong chang pohna sakhao toh akipoh a pot ahi. Hiche chu ama um jing ahi. Ama in, ama tahsa um jing. Hiche a chu kigong a, Philistine mihatpa Goliath toh kisat dinga chu kalsong a, Pathen hatna song a, milenpa, mihatpa koima in anei ngam lou pa chun Pathen kaitona le Israel te nuisatna a thusei ho jouse chu David in Pathen hatna song in song chang chang khat seh seh in ana sujum tan ahi. Chuchu David kigotna ahi. Abana, achaina lang dinga, tuni phatna hin, thil dang dang a dinga kigotna ana veu hitin. Akhatna dinga chun tunaicha World Cup, ahelou koima umlou, World Cup ana kichai. Hiche World Cup apehna jat chom chom umin hiche laiya hin. Hiche World Cup ma a trophy chu asan dan chu 13.2 tam khat inch ahi. Agih dan chu 6.2 kg ahin. Ale aman chu 20 million ahi. Hiche trophy khat dopna dinga chu, kichuna chu gam ijat ham khat kisaboi. Gam ijat ham khat kigotna ana nei ahi. Hiche ahin neina lah uva chun ahung che, ahung che na hile. Tu nailam cha ahi jeh chun, hin min phan kati. Argentina te chun champion ahin kidop tauve. Amaho kigotna chu ga ve leu hen. Amaho chun June date 2 a pat a chu hiche World Cup a dinga hi Abu Dhabi kiti muna hi ana kigong pan u ahitai. June date 2 a pat a chu World Cup chan, a play mu chan uva chu ana kigong u ahi. Achuti ahile chun ga ve leu hen. Lha nga, lha gup lang ana che, ahung kigotna phat sung u chu. Amaho chu, ball pet them ngen ahiuvin, amaho dia chu nikhat tou ga kichem khom jongle thei jeng ding ahi. Ajeh chu phat ol a ball pet pet jeng ahiuvin. Ahivang chu World Cup petna dinga chu, tabanga chu kigotna ahin nei chu. Kigotna anei dungjui uva chun, lolhinna achang uvin. Ale abana, ga sei dinga, neh le chah a kigotna dinga ahi. Neh le chah. Eiho imacha igel lou. Ahilou le, thil neo, gan la jong aneo loi khat. Sihmi, Bible a jong kimu in. Sihmi, neocha khat ganhing. Hiche kigotna, ga ve leu hen Bible a kimu dungjui a chun. Sihmi kigotna chu ipi ham. Nipi aumin, chu aume ti chu, aman jong ahet ahi jeh chun. Chu laiya aneh ding, chu laiya chu sihmi chu neocha ahi jeh chun, tu hilai la hung um henlang hijongle, tui vat khat tou ga kivetsah le chat thei lou chu. Hita chu, chu lai le eiho jong kipotdoh thei lou ahi. Sihmi dinga chu upai umlou ahi. Ahivanga sihmi chu ipi abol lou. Nipi lai le, gancha thi ho. Ipi ham, aneh ding ho chu, akilhoh, akilhoh, ol ol in, akilhoh, akilhoh in. Akhusunga akilhoh lut in, akikhol in. Chu ahung hi phat le, asunga amon nom le na nei. Ti chu Bible a jong kimu. Ama jong, sihmi jing jong, gancha lah a neo loi ahi vanga chu, ama jong kigotna anei. Ajeh chu, chu ahung hi a, ama dinga chu kilhung lhate ding ahin, ajeh chu palanga, neh le chah a kihol thei talou ding jeh a chu, ama in nipi laiya chu kigotna anei. Ale, tua ihin sei ho chu, vel vet leu hen. Noah kigotna ihin sei tauvin, atha le ajung sengin, a insung mi cheng, sochatna ding, ama sochatna dinga chu, atha le jung asengin, Pathen thupeh ana nei kigotna ana nei. Hi akigotna dungjuia chun, Pathen in phatthei aboh in, mi chujat suhmang nala chun, Noah ama ahin, ama jal in, aji ahin, achate ahin, amoute ahin, amaho got hilouva, ganhing namkim, kop ni achi a lah thei ding chi, ana sohchan ahi. Chuchu ipi jeh ham, Noah jong chu Pathen in thupeh ana nei henlang, hijongle ama chu ana kigong lou hi henlang hile, twisang len a chu ama sohcha lou ding ahi. Kigotna ana nei jeh chun ana sohchan ahi. Tuni phat na hin, tunia eiho jouse Christian hi ipi dinga Christian ihiu ham? Ahilou le ipi dinga chu Christian tia ikiminvo na ana u ham? Ahilou le ipi dinga chu tuni phat na hi dapthu a houin a ihung tou u ham? Ahilou le ipi dinga chu Pastor pa jong chu, in a aji acha um a, anu apa sopi tamtah um chu. Ahivang a chu ipi dinga chu chulai mun chu dalha a, gam khu chan a, ahet kha lou mi lah a, athoh kha lou pao ho lah a chu, ga kalsong a, phat na ga pe a. Ahilou le Pathen thu aga sei ham. Ahilou le tuni phat a, Bible jil ho chun, ipi dinga chu sum le pai tamtah seng a, Bible aga jil ham. Missionary ho, evangelist ho, houbung lamkai ho, jouse chu ipi dinga chu chu abol ham tile. Tahsan chate, eiho dinga jong lhunna ding mun khat aume. Pakai Jesu in athisan a eichohdoh na mun. Ama in, eiho jouse, i umna ding mun, asemna mun, Pakai Jesu mun semna mun aume ti chu, i tahsan u ahi. Hiche jeh a chu chu jouse chu i bol u ahi. Hiche jeh a chu tunia eiho jouse jong hi, kei jong nang jong, itobang, imakho chu itobang ahi a kihepoi. Ahivang a chu, chu gel a, chu chu hepuma chu i hung u ahi. Hiche jeh a chu tuni phat na hi. I lung uva i mu u, i mit uva i mu u hilou, i lung uva i mu uva i galdot u. Pakai Jesu mun semna gam. Ama toh i chenkhomna ding mun u chu. Hiche chu i lhun ding u chu, ahilou le, hiche chu galdotna, hiche chu tahsanna Pathen hou ihiuvin, houin kai ihiuvin, thilpha bol ihiuvin. Hijeh chun, hiche mun lhunna dinga chun tuni phat nang iti na kikut tam. Noah in atha asengin, alungthim asengin, anei agou phat tamtah apen, twisanglen a kon asohchatna ding meimei a chun phat ana pen, Pathen thupeh ana nit in, ana sohchat, ana galkai jin ahi. Tuni phat na, nang hiche Pakai Jesu in athisan a eilhatdoh nauva, chutah chun mun eisempeh na mun u lhun dinga chu, ipi ti na kigot tam, kigotna ichan na nei tam. Noah chun akong soi lai a chun, soi chai lou hel in, hiti chun umdan le, agalkai na dem. Ahilou le Pathen in athupeh chu, abang kot na hon ding chang chu, tong khat na sem be ding, kot na hon ding ati nalai ahi. Ahile chujong chu ana sem da tan, abon in ana khah ta ahile. Noah chun, twi go hi go lou ham jong ahet thei talou ding ahi. Hiche chu ana sem jeh a chun, chua kon a chun, vacha ho alhadoh jeh, ahile thil ahet thei in. Ahilou le, aka asem ding dan thum, aka ahoppeh ding ho chu. Gancha ama ama dungjuia umna ding, ana semsah ho chu. Chuong chu sem hi ana hile, gancha ho chu aphat mo le, ama le ama jong kithat mai thei. Thil tamtah lhung mai thei. Hiche jouse lhun louna dinga chu, Pathen in athupeh dungjuia chu ama kigotna ana nei jeh chun, boi lou hel in, twisanglen kichai in, damsel in ahung kum, leitol ahin chon kit u ahi. Hijeh chun tuni phat na hin, vangam i lhunna ding uva, tahsan chate, Jesu Christa in kot eihung honpeh u ahitan, lampi eihung sempeh u ahitan, ajui le ajui lou, alhun le alhun lou chu nang khut na um ahi tuni phat na hin. Hiche chun na kigotna ichan gei ta. Tujan hin thi tale chun, hiche mun chu lhung dinga, na lhun jou ding hinam, ti pa hi, i lung uva, thudoh nei ding uvin i kitem. Noah phat lai a chun, aneo uvin, adon uvin, akicheng un, akichensah un. Ana tiuvin ahi, asetna u chu. Ahinla Noah in, hiche neh le don, ahilou le hinkho nop ho jouse chu ana dalha a, hingjing Pathen ana ginkhen jeh chun, mi chujat lah a suhmang ding aumna lah a chu, ama bou chu Pathen in ahin lhendoh thei ahi. Ipi jeh inem tile, agam mi nopsahna jat chom chom ho jouse chu ana dalhah jeh, ahilou le ana don lou jeh ahi. Hijeh chun nang jong tuni phat na, vannoi nopchonna ana kibolna lai ahile, houin kaina ipi bol jong chun, Jesu Christa kom na lhunna, na kigotna chu na lhun jou lou ding ahi. Noah tahsa thina ding a kona agalkai a ahin bang in. Tuni phat na Jesu Christa amatah in, eiho jouse tonsot hinna ichan imu theina diu le, vangam a, ama toh i umkhom theina diu a chun, amatah lei in ahung kidon ahi. Lei, ihet nau ding na, lei in ahung kidon ahi. Hichea chu na lem ding ham, na lem lou ding ham, hichu nang thu ahi. Houbung lamkai hon jong na ko, na sei, na lem ding ahi jong ati thei lou ding, na lem teitei ding ahi jong ati thei lou ding ahi. Ahinla, Jesu Christa amatah chu, hiche leiya chu hung kido ahi tah jeh a chu, hichea lem le lem lou chu nang khut na um ahi. Hijeh chun tuni phat na, ipu Noah jong, thina galkai a, hinna alhun bang a chun, tuni phat na nang jong, kei jong, Jesu Christa leiya ahung kidona pa hi, eiho dinga hinna galkai na in mangcha ute ti chu, ipu Noah thusim a kona seidoh nom ahin. Jacob le Esau kimutona chun, tu phat na hin, Jacob chun a upa lunglhaina dinga anei agou tamtah kisongin, a upa lunglhaina ding ana holin, ahinla Esau lunglhaina chu chu ana hipoi. Asopi mangsa khat toh akimuto ding chu Esau in ana gel thupi pen ahi, nei le gou ahipoi. Hijeh chun tuni phat na Pakai toh nakimutona dinga nei le gou, chihna thina tamtah angaipoi. Nalungthim a, nakisuhnem a, nakisuhneo a, Pakai nahol pa bou chu, Pakai Pathen in adeipi pen ahi. Hijeh chun, Pathen toh, Eden hon a Pathen le mihem kiguijopna ana tan tasa, Jesu Christa leiya ahung kidon a, chamna lhunna thei dinga Jesu Christa hung na pa hi, nakilahlut lou ahile, Pathen toh kicham nailou nahi ding ahi. Hijeh chun tuni phat na hin, kichamna dinga hin, Pathen toh kichamna dinga hin thil dang aumpoi. Jesu Christa ikilahlut uva, itahsan uva, ama lungdei hinkho iman uva le, hiche chu Pathen toh ikichamnau hiding ahi. Kasei banga chun, World Cup jinga jong, amangthah ding, ahilouleh sum, hiche channa dinga chun, mi asang asanga akigongin, gam thupi tahtah ijat ham akigongin, phat ijat ham khat ahin peuve. Hiche ho jong chun kipaman, Argentina ten champion adap uva chu akipah lou umlou chu. Agam mite chu akipah lou um diuvem? Agam mite ti talou a, eiho gam ti talou a, eiho khosung jinga ijat ham khat ikipah u chu, ikipah u chu na. Eivanga chong chu amangthah ding ahi bouve. Tuni phat na hin, Pathen toh ikimutona diu, Pakai anga lallukhuh isanna ding uva hin, nakigotna hi lhinga hitam? Hiche lallukhuh nasan teng chun, nang gotna kipah ding hilou, Pathen jong kipah ding, Jesu Christa kipah ding, avantil te jong kipah ding ahi. Hiche lallukhuh chu mang talou ding ahi. Atonsot a um jing ding, nanga hi jing ding ahitai. World Cup a trophy chu, phat khat le agathah ding, kum li jou chu kichu kit diu ahi. Ahivanga, Pathen anga kipaman nasan ding chu, atonsot a um jing ding ahitai. Hijeh chun, nakigotna chu, Pathen anga kipaman sanna dinga, lhinga hitam, lhing nailou ham? Thukhum, akhum khana dinga, chunga ahin sei ho jouse hi, Pathen toh kichamna ding, Satan gal satna ding, chutah le Jesu Christa toh kimutona ding lam ihin sei uve. Aban le, jing nikho kum thah, kum 2023, igal doh na ahitan, jing nikho a dinga hin iti le kigotna kum thah lhinna imuna ding uva hin. Tuni phat na asei bang uva chun, tu phat na hin, bazar lang kive hen lang hile, abang chu, adongma cha toh, ahilouleh party a, insung mi, ahilouleh aloi agol pai toh mi tamtah um nante. Hiche chu tahsan, hingjing Pathen tahsan lou ho kigotna ahi. Ahinla, tahsan chate kigotna ding u chu, kum thah, athah, thil khat gasem thah, ahilou thil thah ahi jeh chun, tuni phat na hin, Jesu Christa toh nakicham kit hinam, nakicham lou ham? Hiche pa chu nalunga nagel a, akicham nailou nahi ahile, Jesu Christa toh kichamna ding athah pa joh chu, eiho dinga ikigotnau hi dingin kadeisah in. Chutilou ahile phat hung geisang ding ahi. Phat hung geisang kha intin, tukum hi nanga dinga jong kum lui nalhahna achaina hi maithei ahi. Jing nikho jong kum thah nalenna achaina hi maithei ahi. Hijeh chun nakigotna pa hi, jinga nathi a hijongle, kei vang Pakai toh kakimuto ding ahi na, ahitai, ti pa chan gei tahsanna nanei nailou ahile, nakigotna thah vet kit inlang, phat chesa ho thah vet kit in. Hijeh chun, tuchung kum thah iman ding u hi, amin meimei, anikho meimei hilouva, Jesu Christa toh kimuto nailou ho a dinga Jesu Christa toh kimutona imang u hitin. Jesu Christa toh ana kimuto sa ho jong, Jesu Christa a kona, Pathen a kona, thil thah bol theina, ahilou thahatna, ahilouleh lhagao mangthai ho huhdohna dingin panlahna inei u hite. Hiche jouse chu hung hi tengle ikigotna hung hi soh kei ding ahi. Tuni phat na kigotna iseina uva hin, tahsa a thina a dinga kona, hinna galkaina dinga kigotna jong ihin sei tauvin, abana kichamna ding jong isei tauvin, galjona ding jong isei tauvin, ahilouleh vannoi thil neh le chah, sil le chah jat chom chom a kigotna ding jong ihin sei tauvin. Hiche lai a athupi pen chu nang le kei kigotna ding, Jesu Christa toh kimuto na ding hi ikigotna pau hi tuni phat hin velvet u hitin, kithah khol cheh u hite ti chu kaseidoh nom hin tin, Bible chang, china dinga Bible chang sim inge kati. Bible chang jong sim dinga kahin kikoi hi, ahivanga tamjo kahin sim lou hi. Ini vet nom uva ahile, Bible chang a ini vet nom uva ahile, imuna thusim ihin sei ho chu, ipu Noah twisang le Noah kigotna chu Genesis bung 6, bung 7, bung 8 a kimu intin. Aban le Jacob le Esau kimutona isim nom uva ahile, Genesis bung 32, 33 a kimu intin. Aban le David le Goliath thusim imu nom uva ahile, First Samuel bung 17 sunga kimu intin. Hiche jouse chu ini vet nom uva ahile, aban bana imu ding u ahin. Hiche jouse lah a chun ikigot tup theina ding uvin, Genesis bung 6 chang 5, chang 7 isim ute. Chutah le keima phat a chena jong hung hi ding. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agitlou jing bou chu ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile, hiche chu ama lung sugenthei lungset in apang tan ahi. Athutheng isim nau jeh changa dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, hiche laiya Pathen amisemsate chunga akisihna ajeh chu, amisemsa chu ama lungthim sugenthei lungset ana hiuvin ahi. Hijeh chun tuni phat a hin, nang jong kei jong, Pathen in ama loupina phongdoh dinga eisem u ahin, ahinla Pathen lungthim sugenthei ihi khah uva le, eiho chunga Pathen hung kisih kha ding ahi. Pathen ahung kisih phat le, eiho dinga chu lamdang umlou, eiho suhmangna ding chu hung hi ding ahi. Hijeh chun tuni phat a hin, seibang uva ichung uva Pathen hung kisih kha ahi jongle, phat chomcha inei sung uva hin kithah got kit u hitin, Pathen lam joh bel ute ti chu, tuni phat a, nge bel uta houbung mite, nu le pa chutah le khangdong te ho koma, ikitepna u chutah jongle, ikitilkhouna u hichan chu hintin, ngailut val jeh le deisah val jeh a, seina sunga sei